Bon nochi, pueblo di Dios, ku Spiritu Santu por bendishoná bo den nòmber di Kristu Hesus. Nos ta aki nan, Pastor Robert i ami, Pastor John tambe, i nos esposanan ta aki nan tambe. Kasá di pastor i mi kasá tambe. Nos ta bai awor hasi nos esklamashon riba e altar. Pasobra riba e altar nos ta bai pidi Dios e forsa, e fortalesa spiritual, prinsipalmente pa nos por obedesé su vos. Asina un dia Abraham tambe a skuchá e bos di Dios, i Dios a papia ku Abraham ku e ta bai dun'é un yu. I Abraham a hasi e siguiente pregunta, manera ta skirbí einan, Señor Dios, Kiko lo bo duna mi, siendo ku mi no tin yu? Aki ta bisa Spiritu Santu, pasobra yu den e tempu di Abraham tabata mas importante mes. E yu ku Abraham tabata pidi pa Dios tabata e siguimentu di su famia. Pero Abraham no tabata tin yu, e ku su kasá nan tabata, nan dos, tur dos no tabata por haña yu. Te ku Abraham el a hasi e pregunta ei pa Dios. E yu tabata por hasi e nòmber di Abraham bira grandi den e mundu, bira grandi E riba e tera. E promesa di e tempu di Abraham tabata e yu, pastor. Awe, e Spiritu Santu ta e promesa. I asina nos ta bai subi riba e altar pa buska e kumplimentu di e promesa di Dios. Spiritu Santu den e bida di e persona, Pastor Oliveira, ta tur kos. Pa Abraham tabata esei, tabata pa kontinuá su su desendensia un futuro mas dilanti. I Dios a soru un yu pa Abraham, di dje un nashon kaminda nos Señor Hesus a nase. I e Spiritu Santu meskos. E Spiritu Santu ta tur kos ku e persona tin mester pa tin un bida kompleto. Si e persona tin Spiritu Santu, si bo tin Spiritu Santu, bo por logra loke bo ke, loke bo ta deseá. E Spiritu Santu ta mete nos den e plan di Dios, tòg? E Spiritu Santu ta mete nos den e plan di Dios i den e promesa ku el a hasi Abraham. Anto nos ta bai awor a subi riba e altar pa nos realisá nos orashon pa e fielnan, orashon di e sakrifisio, pa nos por yega den e tèmpel di Salomon. Riba e altar, aki nos ta bai subi akinan riba e altar. Ta e nòmbernan di kada persona ku ta den e sakrifisio, e marka di e mana tambe di kada persona. Awor nos ta bai subi akinan riba e altar, Pastor Robert i ami, i nos ta bai akinan dobla nos rodilla pa nos por hasi nos orashon awor den nòmber di nos Kristu Hesus. Pastor Robert ta kuminsá hasiendo e orashon. Señor Dios, Spiritu Santo, awor aki, mi Tata, nos ta, mi Señor Hesus, riba e altar aki na Boneiru, i nos ta esklama, Señor, na favor di kada persona, Kada historia di bida, Señor Hesus, ku manera Abraham, mi Señor, na kuminsamentu tabata, mi Dios, inkompleto, no tabata, mi Dios, tin tur kos den su bida, pero dia ku Señor a hasi e promesa di e nasimentu di su yu, i el a kere, mi Dios, e ora ei Abraham a mira ku tur e promesa, e palabra, a keda kumplí den su totalidat, Señor. Anto, mi Dios, aki nana nos tin nomber, nos tin, mi Señor, e man, e figura di e man di kada persona ku ainda no tin un bida kompleto, Señor, pasobra ta faltando Spiritu Santo, ta faltando Bo presensia, Señor. Pero awor aki, mi Dios, nos ta esklama i nos ta pidi, Señor, pa Bo Spiritu bin, mi Tata, hunto ku nos, kada persona, for di su kas awor aki, mi Dios, ta kompañando e orashon aki. E ta, mi Señor, konektá ku nos, mi Señor, i e ta pidi Bo, Duna mi Bo Espíritu, duna mi Bo presensia. presensia ku ta tur kos ku mi tin mester. I esei loke nos ta pidi bo awe anochi riba e altar, mi Señor. Duna bo presensia, bo Espíritu, kada persona. Nos ta deklará, nos ta konkordá den nomber di Hesus. I asina, mi Tata, nos ta deklará, duna forsa pa bo pueblo, Señor. A yega e dia, a yega e momento pa e promesa, mi Señor, di Spiritu Santu wòrdu kumplí riba e bida di bo pueblo. Kada hende, Señor, ku ta den orashon huntu ku nos, tambe mi Tata, nan ke un bida total, kompletamente bendishoná. I abo ta esun grandi i poderoso ku por duna nos e kontesta. Akinan, mi Tata, riba e altar, nos ta pidi bo, Señor, hasi bo Spiritu yená bo iglesia, bo pueblo, Señor. Riba e altar nos ta bai disidí nos bida, Señor, i un bida nobo den e plana di Dios nos ta bai haña. Anto mi Tata fortalesé e mana di bo pueblo, Señor, e mana di esnan ku a skucha bo bos i a subi riba e altar determiná pa sakrifiká. Anto mi Tata un kambio di storia, testimonionan nos ta bai haña, testimonionan nos ta bai skucha riba e altar i un kambio di storia, un kambio di bida for di altar di Boneiru. Rond mundu, Señor, ta bai eksistí testimonionan di bo pueblo i bo iglesia. Bendishoná, Señor, i aseptá nos promé orashon di mardugá. I anto, mi Tata, bendishoná kada hende, bo pueblo i esnan ku ta den e kampaña di Israel. Fortalesé nan bida, nan fe, den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amén. Danki Hesus. Amén. Akinan nos tin, por fabor pastor, kada marka di mana Dios ta fortalesé e mana di su pueblo. Risibí e forsa di Spiritu Santu. Risibí e forsa di Spiritu Santu. I ku Spiritu Santu nos ta bai triunfá. Riba e altar, Dios ta bai kambiá e historia di e pueblo di Iglesia Unibersal aki na Boneiru, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Mañan, dies un ora di anochi, nos ta bèk ku nos orashon. Nos no ta bai hala atras, pero awor aki nos ta bai sigui akinan den orashon. Tres ora di mardugá nos ta bin bèk ku nos orashon i despues mitar di seis ora di maña. Dios bendishoná boso tur den nòmber di Kristu Hesus.